Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Russia le Ukraine kiboina chungchang ichan gei hitam ahilouva le Russia ho hin tuchan gei a hi itobang pan alah tauvam ti ho hi hin veu hitin. Hichea he dinga iga ve leu hen Russia hin tua hi Dolphin ho jong hi galbolna in amang pan tai, hoitah a kigottupna hi aneiuvin, galbolna uva jong hi amason jing uve tia jong chu mu ahin, Ukraine ho hi tuletua hi genthei lheh ahitau ti jong chu mu ahin, Dolphin ti chu hiche tobang gamsa ti ding ahitan, twi lah a um Dolphin ho hi ngapi ho mangcha a hi tua hi Russia hin gal ahin bol kit e tia jong chu mu ahin, hiche hi ipi a ajah uva ahilouleh ipi bol a Dolphin ho chan gei a hi ajah thei u ham ti ho hi hin veu hitin, gal akibol teng le chun uicha ho jong kimang ji ahin, ahinla tu chunga hi mi khenkhat a dinga vang chu amasapen a ihet u jong hi maithei, Dolphin gal a kimang ahilouva ahile hiche tobang gal a kimang thei ham ti ho jong ihet lou maithei u ahin, ahinla hiche ho hi 1950 lai a pat a, tua chu Second World War ana hi lai a pat a chu nasatah a mipi, gamjat chom chom ho jong hin train ana bol uva, hiche ho hi training hoitah a apeh uva ana jah jing u ahi ti jong chu mu ahin, tuhin hetchet theina diuvin neocha detail deuvin hin sei kit u hitin, asung langa ipi ipi thil um hitam ahilouleh ichan gei a hiche kiboina hi thil itobang lhung hitam ti ho jong hin sei u hitin. Amasapen in hiche lai a boina chungchang neocha ga sei masa leu hen, tuletua hi Russia ho jong hin nasatah a Ukraine khopi sung lang hi ahin mano jing uve ti jong chu mu in, phat masa a jong chu Ukraine khopi Kyiv kitina lang jong hi nasatah a attack ana bol u ahitan, ahinla Russia in asepai ho ana nungkouvin, hitia chu aning langkhat a kona ahin nokit uve tia jong chu ina sei u ahin, tuletua jong hi Russia hon ahin mano toh lhona chu a capital ho jong hi ahin tongkha pan kit tauve tia chu mu ahin, ahinla tuletua hi Ukraine leader pa hin hiche khopi sunga kona hi kinungchon deh ponte, hichea hi pan kila jing ding ahi tia jong hi ama hin pandet ding dan ho ahilouleh Ukraine hon hiche khopi a kona kinungchon lou ding dan ho jong hi media ho ana hetsah e ti chu mu ahin, Russia ho hin tuletua hi parachute a kona asepai ho jong hi mun chom chom a hi akhe in, nasatah a Russia ho hin Ukraine gamsung hi ahin mano jing e tia jong chu report mu ahin, Ukraine leader pan August nisim 22, April nisim 22 ni a jong chu ana phondoh ahin, ama hin ana seina a chu Ukraine ho hin support aum jing ahile amaho chunga jong action kila ding ahi tia ana sei jou ahitan, tua hi amaho hin Moldova kitina lang jong hi hung kimano jing ding ahi, Ukraine jou le hin Moldova jong kilah be ding ahi ti chan gei a jong hi thuphon ho ana nei ti ahin, ahile hiche Moldova kitina lai hoilai ham tia le hiche imu diu ahin, hiche lai hi Ukraine ahin, aban le Moldova kiti hi gam neocha ahin, hichea hi hiche lai a kona Ukraine galjam ho jong hiche lai kho a hi, hiche lai gam a hi jamlut u ahin, ahinla tuletua hi Ukraine ho le Russia ho kiboina chunga Russia ho hin Ukraine gamsunga hiche Black Sea kiti mong mong hi Ukraine gam hin atohkhah louna dinga hiche lang jouse hi lah jou ding tia hi pan nasatah in alauve tia chu mu ahin, hiche Moldova kitina lai chu ihet theina diuva neokhat a map kahin vetsah ahin, tuhin i topic uva ana nunglut kit taleu hen. Hiche lai article jat chom chom ho a jong hi veleu chun tuletua hi vannoiya mipin news a jong aha seipen ahin, Russia hon hitia chu Dolphin ho mangcha a Black Sea a hi nasatah a pan ahin lauve tia chu mu ahin, amaho jong hin hitia chu Dolphin ho hi train hoitah a abol uva, training hoitah a abol uva, Dolphin ho hi hiche Black Sea ho a hi amangchauve tia chu mun jat chom chom a hitia chu satellite na kona lim alah u ahilouva ahile Russia ho umchan ho jong hi intelligence jat chom chom in hitia chu capture abol jing u ahin, hichea hi gave leu hen satellite na lim alahdohna ho chu ahin. tuletu a hi Russia in jong gamdang hon hiche Ukraine hin kithopi dinga Black Sea mangcha a ahin ahung lut diu hi aphal lou ahin. Hijeh a chu, NATO ho jong hi ichan ham khat na Russia in warning apehsa ahin, phat masa a jong chu US Secretary pa hung a, hiche chunga jong chu nasatah a, Ukraine gamsunga hi Russia hon bomb ana kheh u ahin, hiche jou a jong chu UN Secretary pa jong hi, Russia jong avil lhah, Russia vil lhah jou a hi Ukraine jong avil lhah kit ahin. Hiche ache jou a jong hi nasatah a Ukraine gamsung hi Russia hon bomb nasatah in akheh kit uve tia chu mu ahin. Ahinla tuletu a hi Russia hin hiche Black Sea mangcha a hi gamdang ho ahung lut kha diu hi amaho jong kiveng jing u ahin, hiche ti talou a jong chu Black Sea a hi phat masa a amaho long lentah khat jong hiche lai lah a hi ana se ahin. Hijeh a chu tulai chu phat masa lai video ana ve ho jong chu namu diu ahin. Twi noi a hi long in atah kha a le poh thei ding bomb thang kikam tampi hi um ahin. Hiche ho jong hi Ukraine hon hiche lai lah a hi koi maithei ahi ti jong hi amaho ginchat jong hi maithei ahin, hijeh a chu tuletu a hi amaho hin Crimea a kona hi nasatah a, dolphin ho hi train abol uva, training hoitah a apeh uva, hiche lai lah a hi, gamdang long ahung lut thei louna ding, chule itiham khat na Ukraine hin bomb thang akam kha ahi jongle hiche ho suhsetna dinga chu hiche dolphin ho hi ajah u ahi tia jong chu mu ahin, mun chom chom a, article, news jat chom chom ho jong hin satellite na kona, image alim ho ahilouleh a video Russia ho chadan ho jouse jong hi capture abol uvin mun jat chom chom a hita chu nasatah in athethang uve tia jong chu mu ahin, amaho jong hin evidence jat chom chom tuletu a Russian Navy hon dolphin train abol dan ho jong hi ana vetsah uva, aban le hita hi, amaho hin pan ala uve tia jong hi nasatah a hita chu kimu ahin, ahile hiche tobang dolphin ho hi, koi koi gam in ana jah kha ham ahilou vaileh itobanga kijang ji ham ti hi neocha ga ve kit leu hen hichea hi imu diu ahin, US ahin. US hon jong hiche tobang, galbolna dinga dolphin ho hi ajah u ahin, aban le Russia ahin, North Korea ahin, Israel, tuletu a vang chu gamdang ho hin ajah ahile vang chu kihelou ahin, ajeh chu hiche hi, world media hon hita chu flash ahin bol ho, ti chu ahin hetsah ho bou chu hichea hung kisei ahin, gamdang hon guhthim a ajah u le vang chu kihelou ahin, ahinla tuletu a lhangphong tah a, media in hoitah a cover abol chu ahile, gam li ho hin uicha ti talou a hi, hiche, twi sa ti ding ham, satui ti ding ham, twi lah a gancha ho jong hi ahin jang pan tauve tia chu mu ahin, hiche hi advance tah ahin ti chu, amaho dinga jong thil phachom tah ahin, hiche dolphin ho hi apil jong apil ahin, chule pil jong pil ahin, mi banga hetna nei, chule mihem banga mun khat a um hilou. Hita chu twi noi a hi vale le a mun chom chom a hi gangtah tah a lhung thei ahin. Akhenkhat chu, dolphin hin, long ho sanga jong ichan ham khat na hat jo ahi tia chu mu ahin. Hijeh a chu amaho hin hiche dolphin ho mangcha a hi, tua hi Black Sea ho hi venbitna dinga hi nasatah a Russia ho hin kivenna anei uve tia chu mu ahin. Ahile hichea hi dolphin ajah uva ahile shark ipi bola ajah lou ham, dolphin sanga chu shark hat jo lou ding ham tia jong hi thudoh inei mai thei u ahin. Ahinla hiche chu ihet themna diuvin neokhat ga ve leu hen. Hichea hi imu diu ahin, hiche, shark lhoh ahin, alhoh brain ahin, aban le hichea hi dolphin brain ahin, ihet theina diuva hiche kahin vetsah ahin, hiche dolphin brain hi eimi mihem lhoh toh kilou thim ahi. Hichea hi imu kit diuva neokhat kahin tahdoh. Mihem lhoh chu hitia hi um ahin, dolphin lhoh hi hitia hi um ahin. Hitia chu dolphin le ei mihem ho lhoh hi akibahna ichan ham khat um ahin. Hijeh a chu dolphin hi mihem bangin apilin, aban le training bol jong anom e, a train dan jong anom e ti ahin. Hijeh a chu masanga hi dolphin ana jah masang uva jong hi gamjat chom chom ho hin hitia chu shark jong hi nasatah a train ana bol u ahin, ahinla shark train abol ho hi ana success jou poi. Amaho hi dolphin akitrain banga hi akitrain thei poi tia chu ana seiuvin, aban le hiche shark ho hi danger tah ahi jeh a chu shark ho hi ana dalhah uva tua hi dolphin lang joh a hi nasatah a concentrate ho hi abol u ahi ti jong chu mu ahin, sea lion ti ho jong chu ana jah tho u ahin, hijongle dolphin hi a train jong bei, chule pil jong pil jo ahi jeh a chu amaho hin hiche dolphin ho hi ana jah u ahi ti chu het theina diuva neokhat ihin sei u ahin, aban le dolphin ho hi tuletu a hi Russia hin attack na dinga ajah u ham ahilouva ahile ki defense na dinga ajah u ham ti vang chu hoitah a kichen tah a hi mu ahipon, hijongle South Korea ho hin masanga hitia chu news ana kimu banga chu hiche 2020 lai ahitan ti chu 2020 lai ahitan, amaho jong hin kamikaze kiti dolphin ho hi hoitah a amaho hin train ana bol uvin, hitia chu amaho hin hiche dolphin train abol ho attack bolna dinga hi train abol u ahi ti jong chu mu ahin, kamikaze kiti hi gah het thei dinga chu China pao ahin, China a dinga chu suicide tina tobang ahin, hiche tobang ho hi train abol uva itiham khat na galmi ho long lentah tah ahung ahile chun hiche dolphin ho a hi bomb lentah ho hi afit uva hitia chu long koma chu agache tengle a dolphin toh bomb chu pohkeh tha ding, bomb ahung poh tengle dolphin jong thi ding, ahinla enemy ho tile hen galmi ho jong ichan ham khat na atohkhah theina ding hiche tobang suicide bomb ho chu asem uvin, tua hi North Korea ho jong hin hiche tobang kamikaze kiti ho loi hi hoitah a train akibol uve tia chu article jat chom chom ho jong hi mu ahin, ahinla tu chunga hi Russia hin hiche dolphin ajah u hi mi attack na dinga ajah u ham, ahilouva ahile amaho ki defense theina ding, ahiloule mi spy na ding, mi umdan vetlhahna dinga hi ajah u ham ti vang chu hoitah a kichen tah chu kisei nailou ahin, hijongle hiche gal a hi Russia ho hin hiche dolphin ho hi ajang e tia vang chu report mu ahin, North Korea ho vang hin hitia chu masanga patna hi hiche tobang suicide bomb ho tobanga hi attack na dinga hi nasatah a kigotna anei uva hoitah a train ho jong akibol jou tauve tia vang chu report mu ahin, hiche Black Sea a hi phat masa a jong chu hitia chu British ho warship hung lut ahin, hiche ahung lutna jong chu Russia ho hin nasatah a along kom tah a hi bomb agakap u, missile agakap uvin, hiche Black Sea a kona hi khindoh gang uvin tia chu ana nodoh uve tia jong chu mu ahin, hiche tobang ahithei ahile chun itiham khat na tua hi gamdang hon jong mun chom chom a ahin supply uva ahile chun hiche lang ho a kona ahin supply ule chun akham theilou ahin, ahinla hiche langa kona hi gamdang ho hi hung lutna Crimea ahin attack diu, ahilouva ahile hiche langa kona supply ahin peh diu ho hi avenlhah jing u ahin, itiham khat na hiche langa kona gamdang ho hung lut henlang, hichea Crimea hi hin attack u henlang hile chun Russia a dinga jong panmun ichan ham khat na asetna thei lampi tampi um ahin, hijeh a chu tuletua hi Russia hin hiche Black Sea jouse hi hoitah a control bol ding, hichea hi gamdang ho warship mong mong hung lut ding hi aphalou ahin, hijeh a chu hoitah a amaho hin kiveng tah a Black Sea ho aveng tup uve tia chu mu ahin, phat masa a jong chu Turkey hon jong hitia chu Russia ho vanleng lampi ho jong akhahpeh uve tia chu ina sei u ahin, hitia chu Turkey jong US thu anun thei ta ahile chun Turkey ho long mangcha a jong hi ichan ham khat hichea kona hi attack hung thei ahi jeh a chu Russia ho hin tuletua hi Black Sea hoitah a venbit theina dinga hi hiche dolphin ho hi ajah u ahi ti chu tuni het theina diuva Kuki channel a ihin sei thei u hiche chan chu hintin, ahinla thudoh khat ga bol u hitin ti chu nangho ngaidan hin sei uvin lang. Hiche Russia in tu chunga dolphin ajah hi thil dih ham, thil dih lou ham. Pha nasah uvam, pha nasah lou ham. Ahilou vaileh, dolphin akijah ahileh, uicha akijah jing ahileh, dolphin jong chu jah thei mong ahi iti uvam na. Dolphin tu chunga Russia hon ajah hi apha poi iti uvam. Ahilou vaileh, gal a uicha ho bon akijah jing ahileh, hiche dolphin ho jong chu jah thei mong ahi iti u ham. Hiche chu eiho ngaidan tu chunga hi comment hin bol sausau leu hen phante. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin sei kit in ahi.